Yeah, so masithi ikhaya likhaya alingenwa ngamali, ungazicomparishi, ungazithelekanisi nabanye, yabona. Okanye uthi mawubheka iwallet yakho uyibheke uyithandabuze, lo mali onayo ilingene for ukuza ekhaya, uyabona. So ekhaya ke andithemba uba ungathi sowusekhaya uswele eyokugoduka, eyokubuyela apho ukhona, kuba sithi ikhaya likhaya alingenwa ngamali. So wonke ubani sicebisa uba makakayokroba ekhaya, lixesha loba sonke sibe semakhaya, sishukuxe, uyabona, okanye sonwabele ixesha lodibano lefamily okanye lezihlobo. So ikhaya likhaya, ikhaya alingenwa ngamali, yiba safe and ube protected ngokwazi. Sisithi ubunayo eyokubuya eyokubuya apho ukhona, sithemba uba ungayiswela, kuba mawusowusekhaya. Ikhaya likhaya, ikhaya alingenwa ngamali. Sonke sithi lixesha loba sibone izihlobo nezalamani. Ikhaya likhaya, ikhaya alingenwa ngamali. Khawukhumbule ekhaya. So sithi wonke ubani makakhumbule phi ekhaya, ikhaya likhaya, ikhaya alingenwa ngamali. Mabathi mabe uba unayo eyokuyofika ekhaya. Ekhaya uba ukhona abanode. Bacaca uba abakuphakeli ngenxa yoba ubuye ungenanto, koko bawujabulela, bawonwabela uba ukhona. So khawuyokoba ekhaya, ikhaya likhaya. Thina sesisemakhaya already. Ikhaya likhaya, khaya likhaya, mkhaya buyela ekhaya. God bless you.